Tuaj thauj yawm txiv cov nplej no. Pav rau cov tsis theej ntawm no ib hnab no yuav muab tso nram pob tw, yuav muab pav cia tsam hnub saib puas cog, yog tsis cog los muab txim cia muab ntoo. Muab khi xwb. Cov no mas yuav pav ua noj, pav ua noj ua haus cov no. Hnab no nplaum a, hnab no. Nplaum theej kiag no, koj pav.